Hello and welcome back to BKLOG and welcome back to another reaction video. Ole, sopite ho, Jajai Singsit cover abol ji la ho hi request avel avel a um ji hin, tuni chu hiche request ho lah chu khat ivet kit diu hin. Jangphulva Banga ti la chu na la lui chu. Hiche cover abolna la chu ivet diu hin. Amasa ong kasei ji hin, Jajai Singsit hi ho eimite society la dinga chu kei favorite singer hi ama hi. Ajeh chu alasa dan style toh, adehset a a-o kona hiche, ipi ti kasei dem, hiche opi that anei pa kona deep, very bass, na bass, full of bass, deep vocal texture khat anei pa khu. Ka ora ko cha ahi ama hi. Kei gel dan a vang, he is really blessed, blessed by God. Ajeh chu ama tabang o hi, ama tabang singing style hi kithem chu manai lou le, nasatah practice a kibol mana kinei thei ho hilou chu. Chunglanga pana kipe hi chu chi. Jeh a chu ama hi mi vangpha tah ahi kati ken vang. A-o ngai kasa mong mong. Ipi pi nai le. Tuni chu aman cover abol. Jangphulva Banga kiti chu. Ngailhau te o. Let's start. Ta sound kisu lou khat ahi. Mu khojin samang kajalin, mumang in namel mu ngei jouja, ta abul khomin kagelin, hung thovin samang kavaimo. Woo! Chapa kahe. Ina kol sunga khu butter kinu a, ahilou le thao ham khat kisung lha. Athu chang jouse khu nal jia nop talut chu a-o ngai dan chu. Aseina jeh kamai a-o ngai dan hi. Ipi toh kate karem o. Seina jeh kama chu la. Ngai mong mong. Jouja, ta abul khomin kagelin, hung thovin samang kavaimo. O silung kinepna gol dei, hoiya hung vaitham nahi mo, Jangphulva bang nei hung le mo. Somol vai louva kakonin, jaitha. Huai tari vana, chi hi Pu Jimmy la hilou ham. Ole ba kasei khel ham, lungset ten comment a chu nei hil vona. Kahet khel huai le, Pu Jimmy la hile kilom in chi. Ikhat All India Radio a, ana ngai ho jousen comment section a sei vana. Tile, neo lai a. Neo lai kiti le, hi pen masang la jong hi mai thei hin, 1980s lang la hita chu nai chi hi, kahet khel lou ahile. Angai bou e. Tua hi inung ngai kit ahile chun. Hiche lai khang a chu, ineo lai chu, chutabang la hung kiplay le, ipa te lou le, ipa neo te ho, na. I u te ho nan play pha lou le khun. Kingainom behseh lou chu, ti atheng theng a sei dinga chu. Ahin tu nunga hi igel ahile. Ana changkang mong mong u chu. Hiche khang lai a chu, hiche tabang music an play doh uva, hitia chu guitar toh. Hiche truly, ipi ti kasei dem, country hi chu. A country mong mong chu, a music khu hoitah sala ngai leu chun. Hiche banjo ging hung ging pa khu na. Banjo jong chu ana kinei hilou chu. Ahin guitar angei ngei a normal guitar a khu banjo music tabang a khu an play abol doh jiu. Ukulele music tabang khu play an bol doh jiu khu. Wow, ti thei hi na. Tununga igel le chu, ana them mong mong u chu, la compose dan le music chu kati. bang nei hung le mo. Somol vai louva ka konin, jai tha nemin o ngai ding le. Sun ni sat le na vang ngai jin, mun na din tong nei hin don o. O si lung kinepna gol dei, hoiya hung vai tham na hi mo. Jangpol va bang nei hung le mo. Chung Pathen sem ni aso in, mitin in kipanan mang jongle, kei vang kipana man sangin, genthei le kanan ka mang e. O sei lung kinepna gol dei, hoiya hung vai tham na hi mo. Jangpol va bang nei hung le mo. O sei lung kinepna gol dei. Chulai ta music, a beat chu akingah sa uva, an nung pat kit dan u chu, transition bol dan u chu nale na. Jangpol va bang nei hung le mo. O sei lung kinepna gol dei, hoiya hung vai tham na hi mo. Jangpol va bang nei hung le mo. Jangpol va bang nei hung le mo. Wow! Wow! Capital letters hi jeng e. Jajai Singsit hi them kasa pen e, eiho lah hi, eimi singer jouse lah khu. Ei, kati chu them kasa kati chu mi singer jouse chu mi amaho genre kibang lou kiti, style kibang lou kiti na. Ahin Jajai Singsit is my favorite. Ajeh chu Jajai Singsit in la asa dan khu na, nangho taste toh kibang maithei, kibang lou maithei. It may be of your taste, it may not be of your taste. Kati dan chu ama style of singing na, ama singing style toh, ama in, ama genre hi kiti ta, tana, folk, country folk, country folk ti thei chu. Chutabang genre hi nangin na ngainom le na ngainom lou chu achom a koi in lang. A talent pa vang chu you cannot deny. Chu khu deny kibol thei lou chu. Na tahsan lou vai le, Jajai in cover song asahna jousea khu anoiya comment khu ga ve leu chun. Apao helou sopi Mizo te, Nagaland a kona Naga te, muntin, vannoi leiset a kona sap ten jong comment abol ji chu, a o ngai asa ji uva, asa dan khu them asa ji uva. And that is a proof, na, proof khat hi chu. Jan hi a chu M Sai khat a, 2SKG in M Sailo tribute abolna Little Angel asa a chu kana sei hin na. M Sailo jong chu adam lai a ahilou le, ahung seilenna, apenna Mizoram sanga state danga mi hon ana ngaisang ve kiti khu. Ichan gei ham kha thudih hi chu. Chule hiche ma banga chu Jajai Singsit hi eiho society a, eiho eimite sanga hi midang hon athep dan hi ahet jo uva, appreciate abol jo chu. Angaisan u chu Jajai hi. Ajou ham atah ham vang kahepon na. Hiche hi kin kajah kha hi chu. Jajai hi Dubai langa mi hausa tah khat in jong ama five star hotel bang a. Hichea chu hung be khat a perform bol ji dinga khu akou chu adeijat sum jong nape nang kati tia hi. Jajai hin ipi agel ham ache lou dan hile kilom e. Asei dan u chu athu chu kajah e na, ajou ham atah ham vang kahepon. hi jong hi tei de hi kati. Athip dan hi vet le, hiche thusim jong chu ka tahsan mong mong e. Thi mong mong khu la. Ana ve leu chun, ala khu na, anoiya comment ho khu ga sim leu chun, gampam langa kona jong min an phat sei jiu chu, asei phat jiu chu, comment a khu. Kipa um a um ji, eiho society a kona singer khat hichan geiya namdang midang hon angaisan thei u hi, eiho dinga chu goulu tah khat ahi ama. He is a living, ipi ti kasei ding ham, treasure for us. But ipi ti ham tulai hi aman cover song ahilou le la hi asah talou ham kalungdong e. A channel khu kavet le, achaina pen a upload abol ho khu 2 years back hi chu. La upload ho khu na. Hichea kona chu khatvei cha jong la tha upload abol nailou chu. Kahe, achanchin he hon lungset tah in comment a hin sei vo na, ipi ti dan ham ken jong kahet lou e. Amun a la kium lou ahi jeh chu. Ipi pi nai le ken request kabol nong pho chu. Lungset tah in bro, Jajai. Hiche video na vet kha le, la hin nungsah kit to. Lungset tah in. La tha hin san nin jong kati ahi. Nangma compose chu perform hin bol in ne, hin bol khel khel ne, ti jong kasei poi. La lui ho hi, country song ho hi, adeh a folk country song ho hi cover hin bol ji ji o. Keiho dinga hi, keiho, nang fans ho dinga hi, thil mantam tah khat ahi chu. Ole, ipi pi nai le, with that, adios.